Dâ' remma, Ka'? Katèndhi pa'an, mon ta' katèndhi pa'an ta' lobâng. Ta' lobâng? Mungkin ta' lobâng rapet. Mon pa'an malolo. Panèkan. Tadâ' èghâng, ah. Ta' èghâng, mon, Pak. Mon ajâ ta' bisa sè lajâ nè mereka la kaya pelorosan, Ka'. Eh? Ajâ, sè kacèr, Ji. Ini dulu. Iyâ. Ta' bisa capo'. Capo', capo'. Bânnè. Sè lawan. Adâ sè lawan. Capo'. Bânnè, sè di dâlem. Pertama kenal Sori, neng, anu, deh, Lamongan Sampang, deh. Jalan Sampang. Terus kalau saya bagi YouTube, deh, gitu. Lo korma ada kok cyber selebar. Jhân malolo, na'. Jadi, so jhân malolo, ya, Sampang? Ada. Ada. Ah, pun malem malolo. Bila naro, Gial, gial. Patah lagi. Sapatah tampelas. Ngora di dalam ta, Yet? Wah. Ta, Yet? Wah. Mang, Mang, lain, Mang. Iyâ, Mang. Tekko' sampèyan, Cè'. Apaan, Cè'? Cè', Cè', lako kabbhi. Wuh. Ayo, kok tao beli sapi, minta besi, kan, kok di pasar. Apa? Ari. Selama ini. Kenapa udah habis, kok beli goreng, ya? Mè'. Wah, alhamdulillah. Mereka itu. Leh. Kadang, Cek.